Ali julo moi bam family julo moi jada kunna ni mola julo tekanyana Ali julo moi bam family julo moi muna jada kunna ni mola julo tekanyana Ali la julo moi ba family julo moi jada kunna ni mola julo tekanyana Ali julo moi ba family julo moi jada kunna ni mola julo tekanyana Fode usumani jada la julo moi mansa suli jada bansu waluli mola julo tekanyana Ali julo moi ba family julo moi muna jada kunna ni mola julo tekanyana Kaya ali julo moi ba family julo moi jada kunna ni mola julo tekanyana Ali julo moi ba family julo moi muna jada kunna ni mola julo tekanyana Kage ba jada nyaliyo jada nyai surua bahanja refetin jai jimomin jai jada wa jada nyai alingata sabidi jada kunda afallalo jada nyoliya afamama jada nyoliya nendo na jada nyai ali julo moi ba family julo moi jada kunda ni mola julo tekanyana Ali julo moi ba family julo moi muna jada kunna ni mola julo tekanyana Alila julo moi ba family julo moi sani wandi jata ni mulla julo tekanyana Ali julo moi ba family julo moi muna jada kunna ni mola julo Maria,
Fadu kela
Kal kontanta bak. Kontanta. Dabo kundai si mangatabi. Ilanya siyo lo munyinti. Yimbita gyata kundale. Dala sona kaben talala kaben. Mini kanya ta wolle ka kanya. Yimbita gyata kunda baraman siya julol fanalti. Ite lebe manyota la hanna tra dabo kunda ni so do borin bi jareta. Kato momi yedi ngo futu aman konko abuda man feto abuda man mindo abu no la di nyol lungo sita e ko ko ninke woto e man taw wola se wola e bulakela wala yakine nyin sima ngadada e fenga be kije do mo benna kinoleti anala en doko solo anala kan pacharolu anala fenga musubula bijo nga musubula bijo be sumo do wote be sumo do nga be ko mo bindo to kumol lo wolti sa nyin do mo femme senni walleti ni tala roke be ni le kala benna kinoka adum ha ndo do ha so ndo so ndo mana saya ini jada kundang kola lah kada kundang kola Simon ayo bidaka ajas de mara fokaba samwali marwali yarila ala mafano sumayala ni ila hormoto ala ma dia kaldi ni no mana do waja wo hormoto sababa sakanda ke wa nani ke ni ko to ko mala abara mila futubuni sumayala madiyala ala madiyala gidi fon be ala kale dedo ala ma gidi so jama di lela je ala na la kila hormoto la ila kumo hormoto men je wululalla e men je wululalla fanan continue to wala ala mo fana le continue wala e la silla bi ala
Bisibila be diyala. Dawa kunda diata. Dawa kunda diyata. Sisa kunda diata. Sisa kunda diyata. Ya ta nyoko ya doma. Ya ta nyofe ya doma. Mfuta bite mboto. Fafrata bite mboto. Mai fana sabaro kunne fana. Ni sabaro kunta dindul fananto. Futubu alama sabaro kunna. Futubu alama sabaro kunna. Ala kila horomo. Ani kila horomo. La ila kuma horomo. Aram masaro horomo. Au nula fulo horomo. Kaba horomo. Minna horomo. Alfa horomo. Saliyala Muhammadu. Be ala tempo alhamdulillah. Ko bi ala tempo alhamdulillah. Lula kanyine duwa. Ko lula kanyine duwa. Dan simba soka. Yedin sindi ngan simba soka. Ala ki asindi manyo basoka. Ala ya ka fota da sindi manyo ka soka mbi. Manyo de aje me fol muto nyati. Aja men fo akola muto nyati de. Dabu kunda sisa kunda. Ulbani marala mu de. Yedo boja yedo kija. Yedo kija. Manson kalo tema ma. E manson kalo nyi korda fulo tema. Inanyuli yake nyame. Ni fana yake wonya. Nte kuma kole mwele la ka. Ah, ita kuma kole mwele tabe nyi nyala ni. Ebe duwale fo ala me ibla la sabarla. Ako ebe duwala fala si ibla sabarla ko. Me sabarla ale. Fala si sabar alay. Ila horomoto. Ame ile fano ko to kayro. Ana me fano ko to kayro la. Me fana yake tay. Ana me fana yake tani. Kane ke fenti. Ala kane ke fenti. Ila horomoto. Me be giri ya fu. Ana me be gala furja denal funtuti. Ila horomoto. Ma kala sidla walum. Ala ma kala sidla walum. Ala kana kala dula bayinde. Dauda ala ma je sumaya. Ita Dauda ala ma je sumaya le. Busumala. Kabu sumaye. Ila horomoto. Ala kana kandima. Kilani kilariamu horomo. Manto be abarka. Jama manto be akomo be abarka. Modun taminna ala male. Momodun taminna ala mo Allah taala man so yejo. Kika jamal. Nani kila jamalu. Kilani kilariamu horomo. Ala masalo horomo. Saliyala. Ako pamun ko la mabata do kun na jam. Ako adi muso min bijang janaba sisa o wala bita muso be sirinte. Janaba adi muso le bita konunko. Ala la man sabayaka. Amanka fanganyala. Ako bar moli amuta kano bula ko kono. Baadi ngo be ko men kijam. Ako ala dronne be jola. Wajana bakile wadi nke wala muso wala be siri. Akabe kontani rinyami bi. Ako kono ko min don ta nyi so kono jam. Ako dabo kunda sisa o kunda nyani banko be di janne kankili. Ye baro min kijam. Ako hana fanga bi jangata tambila wala. Ako iba mati jam min ke takafu fatiti. Nyoko babala. Ako folo be duwala jamae. Ako jamae ma ko duwa to fala sanyi manati ka so jata kende ala kambe ka fu molma. Fala sinyame ate kanja. Daba kunda ni sisa kunda. Sirane sisa. Sato be ji janne fo sewo ni sewo. Ako iye nyobatu le kamera ba mala mati. Ako kafu ninyi samakum. Akaya ba mataraja na nyini taraja ndoro aya ba nyolle taraja. Akana minan sula fenna jama min bondi jam. Kabira barin ke kunda. Fo balla karola. Fo sate mo la karola. Akate wode fo se wode jari men kono. Akabe jari me dan na duwala. Nyamanyo do fo sida fano ko to kayra ko nani manyo to mali be. Fo isi boy wululalla. Akata kayna ka be jam fala ko mokon. Akala alfali men kumata ba manyollo. Ako barfa fana sido mandim fo. Ako barinke ol kontolu dokol. Ako bele nyum ko muta yaka nyama. Ako fosewo.
akabe jama duwala ye duwa badi wuli wala sigi nyon si abadi mulu kono kada ni badi ngobe kama nyon so kayra bala ala masidula suma ya lema yesi ko jibida ala me be kala badi cheki musot de musulin ke ala ma ya wulu lay be ema ako farma da sisa waka nyin konta no da soto fasi nyon fo jama misile mola da hakka du nyendo mandi iyo aje ko kuje kule ya sababu ntafana be nyisiyo min to jam nyimma silla di wono walle inkina nyimma nyota yako ninna tan sai tan di jarme be la lon ko mu de bari yakudo no si sai sa bunya foye yako sama kum ay min kete di ba mai hana ye tele mi wulo ay yelo be ko ngokam ima ke nyimma silla te mama sise wala impasi ako nyebe fero kele tan nasiro la ma nyota no da jar men kolbe ya no ko bota jam hani lo ko masi fulosi yo ni ko min be wonyama ko be do wala sama kuye ibe do wala sata o moliye ka bi jar me be ya ka mandi ibe nyimma ke nyami be nyaayo je faye dan ko man sola sama kun nata jam kabraye ji jallumme ayiba mala ci kaya muta bati wato sama kun na manyo bitita nyinti de itelle la manyo bito adu yela baro fana kele nyamo fata yela baro kele nyamo fata bakar si sena bari musol ya baro kele nyamo fata nci duwa alama manyo sila alama jidi bampura nga jama bola je badi ya mimbe ni sama kuntema fo ala sa kontine kumo do lon tabe boka fono bayten ni sama kuntema mimbe ten ni sama kuntema fo Allah taala manso ako wala ya kendi yegine dunda ninnata safo ado kamil fudata fuloma nganji ngana kuma kanga dante fulo e ngina fo nyako danta sama ku jono la sama ku ya baro mi kenten to jono la television to midanga ne itan dole ba sama ku hotel to jono la ka to be sama ku dinnan ligi den sama ku ke dante ba ki no faaki no wala fulo kan ta fana yo la kuma kan oka ako nyamma nyo bito ibe duwala ay dum kayra kono ay bu kayra kono sama ku na julo ako tel ta jono la itel aje nyimma di holo itel ta jono bara ala sajo akoto mami fana mbala sokota ni jana sato ka teti o fana nyoku makine wala fo nyam masilla di hollo woliti yo ni ku min do nya jaare me ko alla ko fele nyam ngena mo fana nda ko no ko moti yemen don dan sasata ala mama nyol de kayra be mo modi ya ba aja mamu jane antemo ala mamu barindingre ako adamo alaji mamu barindingre ala sisao ala sisao baranga ala tento sisao wol ma tento sama sisao akay ala tento alima ay ala tento sama kumba akay ala tento mabak sisao kunda ni korda ko sabu ni korda me sunkur len tana ko kula ko ako sisao kunda ko barata sabu no ni korda me sunkur len nyola ntanata ko kula ko sono akanata ko kula jaw ka sono yan samakum ako samakum ala ba jola ako ala le ba jola ako ala le ba jola ane barma do so de barma ko ku be akana barma do so daja akapo ko ku be karanta bay be borle ako ko ku be karanta bay ke borle naje moya mutimila diyati ako moya mutimila diyati tanin sayo samakum moya tala sai ako samakum moya ta asaita ya mo be jam fano ba be wala ay rom ako dia mo te jam fano la ka to dia mo labe siare ngabe duwala akabe duwala manyoli ni dara sila do lambita musolom ako ni dara sila do labita musolom fanda boti jata kunda be duwala sila mun dingle ako sila ma dingle ti e nyo suti ako be nyo sutele be duwala be akabe duwala manyoli duwala futa da ngani yo babe aka futa da ma ngani yo babe to da nyalum ako salon ko biton kumo da nyalo ngabe duwala manyoli
wala ma ni nyon siala wala ma ni nyon siala ma nyola me la family ko akola ma yela family ko to ma kala sidula wala ala ma kala sidula wala nguti kana kala dula wala ala kana kala dula wala da musu dunol fana ala ma ngi dun kayra ako bi da musu dunol ma yedu de kayra kono man ni kambe ala me kambenna ma ni nyon siala jamano ala ma ni nyon siala jamano ka ala kana mbade kire maka horomo madina horomo fankol men to ala kana na da fanko men dala kana onasi ya rabbi manso ako ya rabbi manso manso ramanta be mala ako ala manso ramanta be ngada kamanta wali ala kana so manta walila ayla horomo to sajo kanye anala dibayalo abita musolu anati ngolu umote jampanola ako abe ya adbeten tula kadu kabe kilin dofo atoke nola bare anala jama anim mama sise iko jere be dame be sewori mbani ibe kontanere ko kadu nyim fanda bo men feresiri ni aje terbe borim bor na jata kunda ko nyim fanda bo lo ko ni dun da suwo kono fanda bo ka boyno ko be ne tema ite kuri kela ite jiji nyinna ite domori nyinna ite la sura ko mu fenfenti fanda be lo ngala o do ite ri ala tentu baki ibe duwala nyim fanda bo ani nyim manyo do ala umari ye fano ko to kayra ko fanda bo de abe nyame natara to tawole nya hani sai ko to fanda bo sene yare ngam akure mure banding lo ko ibe duwala e ban no bota je ya ijata akabe jama tentula akanya ndalo la janga idiam ako garati diamu no la jan ko kar fanda bo la ko nin ko mbasata la be fani kele jan ani ba ko la fano ken bari stilobe wala fanda bo menno ala mala musu to ma be ono kar fanda bo ndeli yani ko fefe ni dun da jata kunda fanda bo ka boy non ko be tem ako ta ta sewota ako fanda bo ni karo fanda ata kalon aka karfalo monela akalo fanda monela ako ta sewota ako tanta iyo no bota je mbama nyol hayna siri cameraman yeko majubi ako diamo te jam fanola akabe jarme be kontonna akabe duwala sama kuye anala dimbaya ako manyo lala me fano ko to kayra kono akare de semfonola ako bide fanda ko da faya samba fama ya lume ako fanda ko na tabiro dawo dadi ato be kata telia akabe ni mbunya ni horomo akabe duwala fanda ko ala ma fano ko to kayra kono ako aba sokoto ala kana to na sokoto lo memba ke jata kundati ala ma palaso li wala kila horomoto la ila horomoto ako momo na ta jay dun ta fefe na ala ma ale yo la ila horomoto la masalo horomoto sali ala ma ambar fanda bo do ma nyolu aja wonto dingli meni be tamadula meni bijam wori fande cham ane jare cham mama cham adama cham fata cham akoy be la bulfema ya nati ko to ede ko ka to fada muite ko to menti ala palaso fale itel tijam bar fada bo bijam ya kilometen kundi yalo wata kana so ko na kana ba ma nyori jubiji nyembo aja wonto la ko mole di ani ummu khairul lakum wala munyenta ani fama nyori men be bolon kono men be kombo ila kumakanga le munyenti fali fanan koy ala tentu ding mabak koy be duwala ala ma je ke la sidulat ila hormona barakor ko woni ya tentu la tawnde ko ya kon sise wala yanki ako aya ja kon sise wala yaki ala la de maro kan ma so la de maro kan birinda boni ala isor ba kaputa ako birinda boni ala isor ba kaputa ja gonna long ketati anin sama kun keta kilinti signol le muti bari keta bakilim fa ako signol le muti bari keta bakilim fa kilimti o bakilim fa kiliya ako bakilim fa kiliya dingli ye woleta
dingali atela kuosia sama kunta dingali atela kuosia sama kunta ala sori ba wonyo ako kankan abe sama kunjaila abala dinuli jaila abe tentula abe manyoli jaila abali tentula mansola de maroka wali be sifano landi kay koto kayra kono fana yakal tali nde jompolo fati fa jakon sise birina nata sama kundila ako jakon sise birina nata sama kundila kulliyoto sama kullo wole agalo wole to barsilantele sama kullo jakon akadele sama kullo jakon sama kuyante ko doni sa ako sama kuyante ko doni sanole muka fani sa muka kodi bondi ya sama kumbe jarime mbe kujew wodi kukamuta beto kukamuta wodi don kadi yande yawo fendi ni yalong ako fembe ni yalong te jombolo fati abebe larin sama kunne ko kankan mbe sama kun jaila mba tentula alhamdulillah alama ala aso sima amin allah ya rabbi ya dikende ya hari ke firi ani hakiri janku ila sanu hormona bara korda alama taala nyato alama korda yirwala ka yirwa nyanyimma alakana buda korda kono ka samba nya sono ya korboron diwli alama sile di bewla alama do moto alakana te yabe do ila sanu hormona bara nanu pala do nasudi ingeta maimuna sisi alibeta masero ijane jaro bakota sisa kunda muso dile di jambi ko ina takafusa makumala di longola ko jandi ndewa be janjana ajana fiko ako maimuna tijam atele dijam sama kumwe ala eden min dola abate le buluje bar sama kunje tete ni minti akoy tel ta jono la bar Allah taala mi mu jorna de asajo akoy be sama kunje ida ibe sama kuntentula imansi ada mama ako sama kun betayata de ni ko moye betayata mo kiline ko fodete adanta yele ni mo betayata nala foraya beti mala baka yele mano bar betaya sanjano ni aja bekeri ila foraya da sadade bar sama kun na betaya mo foraya baleti sama kun mo kamuru ko manani ka fota bitabe nyato da avance la nyato bariya abukata koma ako komembe wonya itelike singo besama tole ka bitapili bola bari ya yembula nan ko ina futa sama koma bal sama kon fana ya dinga min diten da min be jarumi aya tole ke mala ni ko be ya jayi ne ba tentula alama ala ni yosi afana na musota ma ay karanga don do bang ay musota ka to dinde wonyam fana ne ya biten sama kon te mo be kontaniri ne mo no konati yolati de dingolo nyinti musona fulo akamona harmayati nyaati bari dinde woni kete dindi kende bati adebulu kandi ada ba man fana ya tutule bulle sereng ama ko mafele ama wona ni ko mimbe wonya ala ide bala musonda kuma kangalo nyinti bay mona sise ale nafi jabi ini ke ma me keta ala ide mbati ani la sutiyo ala ka suna ala dimbayano haja wude manna haja jane manna bari na dimbaya ko tan be nata ibela kuma kan al munyo kuma kan ati ko si sama ko jayi isa tento na man ke won mo fulo ko da ko ne bi kono si min de na mero ba bul bara bele na ka sisa bunda be de bi jammi ibe duwala ya fono bismillah ila alamanga fara ma wala ila muhammad hormot bi lona duwa ya bo hormot aja na fi ni dunda akon sa aitandi anala muske ba diketa aja maimuna sisedi o be faransi bari ate no be kokili ne ko bijam wala ko be ba te da budo kono ja abuka putan bindiala oto ne ko men be wonya ina ta fota sama umma yaro en bol sa kala mutawunya nyimanyolo to mendi bandi wala mo ako nyimanyolo de wal to mendi bandi wala mo de e nyaba da sama kumulele akata mawulo jarme
bari binte yamu jarme bari bi ata yamu jarume jannete binte ngan sewlo jarme bina singlo jarume jarme ngodi yakata ako jarume kol yakataide tenata sangme anata sangme bakar jata alamane make bakar jata ko alamane makelay ayem ko le kan fatambe akaya kumula kan fatambita hana bita wulo ko na ko toma hana bina wulo ko jande ayafa toma bakar jata dagina no akata nyina no la bakar jata la nyim farmata ni ade ngadi jatol da ako farmata ni ade jata kundan kolla bakar jata lo katu mune atinna ako mune atinna bakar biri ngan singolo ja ako bina singlo ja lumme bunyani horo mo wala bani bakar jata tema ana fana nata mutale ko atele bakar ba ma nata muta ko atele ni sama ko wono hani miran kurunte na be jata kunda hani miran kurunte na be jata kunda nimman ta ja kana da dia mu ka ko sama ko mun ka de man tayi asiya boya ay na ja ya fa mun ka de man ta jata kunda be malo ko ya la mu foi malo ya la mu jata kunda te farmate to ko ya le ta ya oto farmata ite bata da ba kunda jamme ta jata kunda e bote ya le dunte ya Farjasi ma jayila mbata abe farjasi jayila abatentula farmata ya tarle tane farjasi bitel farmata ya tarle atani farjasi nakilim fakilim la muite ni kawsu dabo men fele yin kawsu dabo bira ya singoja folota ke ba sisele ya anaka bota ke ba ya sambala sana abotota ke ba sambala sana ya fa fututa kawsu la musobe dunna jal lumme Fadasi nyole ya pobe kama mfonko mantajali musundi ubija wolu fana Umar dabo saita wono to Umar baraba jata no la sana ya biri Umar bota janko daga to la sana yale ay musoni ni la sana yale fakata la sana ya Farjasi dasa jayi ngatentu ota farjasi jayila abatentula aye mutale ko ayade wol men mulay ayade wol nyame ayade wol mutawa nyale farmate teatar len tan farjasi mude oto farmate teatar la tan farjasi mude adi simunya yesabari ni farjasi mude yadi wol mude korda di wol be muta farjasi muta yadi wol muta korda be muta ni yoke be da hala ni yoke da hata mar ni moke ilabata dronne bonoma ita sira membe siri sisa kunda kawru sisa kunda dalni mu bakilin isiwolo sira mastana ado ma nyon na koto nyolo si mutai ko isika bendanti e karanyo bala si bunya ye horoma niyo ke dro ida hata bari musolo wala ko le yata futu ko no fengo beti ni muso ya nyaku ya bari ke bari musola adunya korda ko da ko le o ka ko le amane binana ta jesine ngatinade arsike ol fay ali musol min ngali fanna abe ke ol bari musol fen batelle bebe jeyile betentula mo mandiya atara bulata kasila na bulata men kasila adamadiya naso lamo eta be fono la dan sira fano kita so kuta abe forol jayila abe sisa ol jayila wala siyolo faro wata bita muso jene ba sisa bida bata jata kunda atel naka boy anaka wuli alanyum fududu la fe anen jene baraka betama mo malo nin jene ba nata ila sisa kunda anen boro le kanada bakunda enen jene ba kafutale farmata be yale de hakilotu bake Kari man futa wala fisata kari mo din keso ke munde wota kese yati amalla fi keso la de keso ta keseti yeke mo da sari woti yeke futa baloti wala fisata keso o fisa ya fa kari ke yata de fanji moliye ke ya ko la mu jawi yalete ale munya moliye ale sabar moliye mo me ni la lungule mo marni mam munya mambe tade o ke la lungu soto de ala mali yalla fewlo ko to kayrola ala mal fana ya kal taliya manni be barajila ala wonna barajila banko be jayila abe banko be jayila yakente make woliye doli yakaya make woliye na jayrobe mo be ala barkan se wata jarme be akali ya barika dalon nako ka dabe nyen soto lale ka fa ga ko te da more aman ke ba doya bira dun da jata ko dalon me ate faru jaaju si ayake lo ko abba
ate Fatou Diadio Sy ate len Fatou Camara Sida bari fanda bola haju tige fanda boy bita musori be ke kilinete nae men ke ni ya dole kala nyin dole Fatou Camara ta baluri bi barna mane be jambi ala ko bakanga be futa da jambi ala bari Fatou Diadio Sy dia mutanyame boy dia mo banne dia mutanyame wodo banka boy ko mo banne nyille ka boy ikawuli ikoy be akaba bita muso tentula ba jayila ala ma je ke la sidulat ila horomo na barakoto la ila horomo na barakoto la masalo horomo sali ala Muhammadu Fatou Diadio Sy la ko mo la mu nyinte fanda mbajele mbadina masala lahi yimba kan na fo badina fudu balu ay bennu ni ngati nolu kini diwa kadina de moro dole ko jamu sonu ke ya ko le bakere na fanta nu ngaja bake musikende yada kunda musoli be musikende biradi nim fa ke ba ke musolu ye mute mutan musola sirada bo ndiwla mati ngawule alhamdulillah tan mal Allah ta man sotel alma fa sa si basakile alma Allah ba dum bu jala alma fa la ka taliye kila hormo sabo ba yada kunda musol sakonde fa ma dal so la ilaha illa do moro abela kan ni mo feren kiso ina sila na samira horo jula wonde yo na julo Fatou Diadio yalo ale Fatou ide ale mo shiri jula wonde yo na julo Fatou Diadio ale ma ko inde san ete jula wonde yo na julo
Mama, si se le urge sigona, e di mauno, e va quando la mama, mama si se. Si se le va morire, ya que morir. Mama, si se le manda, ya li Maria mata una solundona.
Tadi kau medina, kau tak bisa medina. Mama kaya tu sande ay paling murundi. Mama si sebo. Kuma bali ya mandi. Mo julo medina. Sande wala mga balikan. Jangan kau ni kandi wani. Jare sande. Jadi nya jojo jojo lundola. Majan juni atena. Sirona nyanyo. Iya mama. Sira ala barikanye iya mo emo sonya kanemba ya fariyata la bo julo ya barikanye ya ijata bana mata kumroke ya ijata dio lunda ya dole ni ya ijata lunda sise kunda moja ni hata ya ijata ala mundi simana ala mundi jamani bela simana banati ala delona
Ay, poder, oi,